Hola, y vamos a hacer slime con foamy. Primero vamos a sacarlos todos. Ya los sacamos todos. Vamos a elegir este color porque no queremos arruinar el otro más bonito. Ya. Vamos a echarlo en el plato. Y la mamá de Mario. Ya, vamos a echarlo en el plato. Ya, también vamos a echarle el naranjo. Así que ya, echamos estos dos. Echamos un naranja y un café. Ya. Ahora vamos a ir a la cocina. Vamos. Ya. Estamos en otro potecito quick con agua. Así que voy a ir a llenarlo. Esto tiene agua, así que dale, fondo. Fondo no. Pero parece que sí. Ya, bueno, ya. Después, las manguitas. Ya. Esto. Vamos a echarle. Ahí lo enjuagamos. Ya el platito. Lo batimos. Mira, aquí, viene aquí. En realidad lo metemos todo. Lo metemos todo al agua. Ya. Y después sale así. Ya. No, pero eso no es todo. Falta. Ya, ahí. Y después vamos a meterlo al microondas por 20 segundos. Ya lo metemos en el microondas. Ya miren, se acabó casi todo el agua. Ya, vamos a echarlo al microondas. Ya. Espérate. Ya, vamos por... No. 20 segundos. Ya que están los 20 segundos, vamos a pararlo. Javi, ¿cómo se para esta cuestión? ¡Javi! Ya. No, pues. Ya. Hay que pararlo. Hasta que esté calentito. Ahora está calentito. Está calentito. Y ya. Está listo. Está listo el slime. Uy. Te queda más estirable. Y si quieres le puedes echar lo que sea de agua y detergente. Te queda... ¡Wow! Bye.